N'abaremi bekemerie g'echai imeye kaunti ya Nyamira bagosereirie gocha gososa omogiro abwetarike yemo omotinyi ore bosio onya chifactory cha Nyamira tibagochia komenta ching'eria ase echai yabo boigo amono kobutorwa chikiro chiria bagotebanga ne chamache ayare ase echai kagokwana gwetera senchera yesimi oyokorigie ekerogo kyobo seneta ime ya Nyamira Jeremiah Migosi nigaereire riukerio arigete gochase omwaziri bw'oboremi Mutahi Kagwe Marieta ngoro kuchirema Migosi nyaribari yokurigero kyobo seneta Nyamira County 2027 ntwari geteri rube gochiase KTDA itwari kobirie mowasiri Mutahi Kagwe wa agriculture n'ebintu togotebia ba director baito becha ekorwa se chi factory cyo cya Nyamira na mangana atatuka togosaba tingana itanga ninkeringa KTDA nja mentete chibesa chiri aba limi becha bawakanwa kero mutienyi koru chi shillings 20 bakatabanga bali bakanu 26 mpaka 30 shillings chichanya ariko bachiwakanwa abalimi bande asikinsemo chinde lakini busiye ito etarakanu eriro berito ndo twalikire nkeringa chibese cyuna KTDA atebete ntutegeta abalimi baito banyamira bonsi banyariko egwa chishiringi echu chimentu koru 24 shillings chijiro baka 30 shillings kere kiro una KTDA atebete ndebege ntukende liru berito ntokwana mangana mos cha content tibodi nja kananga mwisha content eyari kona chu ke maminja nerichiko negendo toko sabasiri ruberito ngeringa by 31st gose etaikia yemo abarime baito bonsi bari banyariko babakona chuchikire chu banyariko bakani ruchikiro cyabo cyonsi bim kiri baberte bakona chumamija nerichiko negendo gyatato chifactory cyitongire chikoneri abaremi amachani kwarasima naende nganeba koirire gusotaraira bakona chachibesa aso mwari bwe mutinyi na kitwatebete ngane twakanire sinjo ichikondiyo rigo tebe binteka minebi batige with immediate effect naende onya barimi baito mbanyara kaba bakoye guchibese cyabo cyo comment ko 24 mpaka 30 shillings na kuirane rigu chibesa si cya account cyabo kiri banyariko bakona cyose mwisi cya content twatebirenga gucakira etarike ya moyo mutinyo nane abarimi batige koyana necha gucyase KTDA mpaka kere ebintebi buna amagani y'abarimi anyaka babawikirana igetambukireke to kubulia singenjo aba director bainko abange bali bara obisi kuruba choletu mbata geti kuisaransa n'abarimi banyariko babakukwanirana ngaki ekemeri kyabo geche gekonyarko ba ge ko ba manage